Dia pehamu salut namang muru nami marga silito nga malaka. Sa itu si mahamu dapat apa Wepa. pasaudian. Asa sahat sa ni solu. Sa ma tubortean. Upa saat tami maon. Ulos na hapalon. Sigat jang rabu. Si torop rabuon. Sa isaha ma kanauli saat akan nadenggan. Saat ita salut na leleng mangolu. Saha mahita tu parorasan. Do tu panggabian. Wepa. Isalani di hamu amang parung denami. Ya, Asa biar upa saat tami songon ulos holong ordu hasida. Baik kamu ma nahobar tu si. Titi masih gopa golang-golang pangarahona. Tungopen abo itar patupa. Say gokma pinasuna siana mata debata. Amang permusin nami. Lo pasaton ulos holong mami unay ulos marusoron. Bek kamu ma musi nao partusi. Muliate. Mes da batua perlinggo mani deke namok-mok. De batado si luat tua. Oras meta salutna di parorot. Wepa. Asa sa ni solu satu botean. Pasat tami maulos nagat jangon, ulos na hapalon si torop rabuon. Asa sahat kita liling mangulu. Sahat tu parhorasan. Sa ma tu panggabian. Amang padde nami. Asa pasat tami uloson baik kamu nahobar kusi. Tio mai di sumur, gajang mai di bodar. Tio ma peridamu, nda tua-tua, tio ma peridamu. Itu aku, tio ma pasu-pasu. Jala tok-tok kamu si gajang umur, hot di haliang pinopa. Wepa. Uli jalalas marohamu, majalo ulus naho pasahat tamion. Pande nabi, Ya, main ya, ma kami. naho partusi.